Kaham, jotono no haino hai lamsogo ani channel o. Tabuk khai chwng Laktisongni room o se phung ai kheno satungo thangwi berai phainai. Laktisong room o sa cholai tonglaio. Laktisongni room ni haiteno chwng tinini vlog chenglaikha. Lakti hinkhe phung siri bachaui tukuui station thanai tongo, bongni group ni bagwi calendar swnamnani bagwi photo bujaknani hinwi. Bo ready wngmani naina phailaikha taiko. Na mama na? Ta bisa sare. Papa hinkhe mwkhwtwng kaina bagwi bosta o ha danani suru khaijak, miya horo se dana mujak tongmani bo. Jora mansajak nogo tongsajak hinwi haino kam khaio. Ready wngkha bo, takhe kisa photo rok bujakna phu bo. Phade yango. Ma khai tha khugui tongo. Ma o chikon chikon no bahai khukna khe sano. Muitu ni sengna labo. Muitu bwtwi. Eko tak bwsai photo bunai bihik khe bujaknai. O ayang o wngkha koton khairok bujak di. Tam tam lasina tong saro. Hai o mol waro kabai bole. Ang bo saimya bole bwtwi khe bujakna. Thela kai bujak di. Ei ko yang phunuk ta, ko yang ta phunuk sita. Chwng bini papa tam khai tong nai lai gira na. Ma hwnkha masli thana bagwi ready wng tongo Mongolbar. Masli bazar o thana nai tongo. Oh, bosta ha subung bai si tamoni si rwkhlai tongkha bwle. Phungni mui songwi tongo iko chichiri, kunu phan maliya tai chichiri simino. Ang khe kisa chakumra bosor milo bosor mix khe chana muchungmani kunu phan manliya. Chichiri simi songwi tongo, kari se mankha, bedrop se kari se mankha bono. Ri sum rwi songo. Ani mosdeng se miya chaliya, gudok simi chakha iko gudok tongkho, mosdeng tongkho. Omo bai chalainai chwng. Tabuk khai phungni mai twi chabaikha, mairok chaya koi center ni didimoni nogo thangwi tongo chini parani. Tangwi hinkhe ani bwsani je rang manjaknai je 1000 se hapkho tei kagoj rwbaijak amstok se rwya kho. Omo rwnang obo rwnang sai tongkha takhai komo kaisa rwna bagwi thangwi tongo kagoj. Hinde. Tongo bong kagoj bo. Thanglai tonglai swngo. Borok bo thana bo. Ano rukutu hwnkhe rukutu wngkha se abo risa. Dimasa rokni sina abo. Dimasa rokni risa. Thang tonglaikha tabuk khai kagoj ri kwlangwi. Yang o surang masongni nok lama thaske yang tei lama khai rwkha bwla. Bongor ta gari rok thangma kha ta waisa nokhola na. Ei ko. Gate bo. Gate bo yang tei khai rwkha. Kisa bathaklai thanglai tonglaikha, ei kosi nok nuhurwi tongkha. Ri lamjak thaijing, ri sui lam kai phaimani rok. Sok phailaikha chini gate. Eko. Chini nok ri rok rambaijak. Ongkha chini gate. Ma bo tabukno Maslini, Masli bazar o thangmani phaio. Bag kotor kotor thaini tubui hapai mano gumano. Tam tubukho aswk bag thaini thainwi. Borai rok. Kaham alu aswk kwbangma tukha sa phalnai. Bwswk se KG. Siniya ba bususa kaisa soton na hajaja male tam male piyo si. Eh, bo tam nor de. Tam bo. Sai miya sa bo. O bo takhai sini ba kirim bon sotonwi chai tongkha, bo kha ba piyo se na hajaja si ukhar ni sa. Borai rok paitujakma. Kucha bo tujak. Ma bwswk saro. Ba, nai de, hino sajwk paio. Koi kg ba bo? Ai, ding ding kai gra, o, phunuk pai gra ja. Hei, o, o, sibuk ni sibuk. Oma. Oma. Gana tlang ni balak ke. Oma di ma. Ang toi rok phai toi. Toi, mok bai. Filter ni da. Ano ya? Oh, Sintex ni phai. Iko tukha tukha nang liya. Romlai? Romlai ma? Tamno. Musi bukur phung. Chwrai rok koi ek jona phaikha porina bagwi. Tak se bon tukurumani ang se tukunai tabuk. Tuition rok paikha. Ri roroi manwi hubai gana khuta o manwi kwbangma hujaknai. Ri subai manwi rok nai manwi hujaknai hari. Manwi hubai khe se horni mamwi songonani. Eko sarikni kam painai. Chwng berainani ongkhorlaikha. Ani bo kam paikha, borok bo berai tongo, ani phailaikha. Eko taka lakti dogan khulugwi tongo. Ha? Oh. Khuluk di ko borok. Ei, baile bazar khai phaikha. Ha? Sar phaidi po. Basing dogan ei toktwi rwgwi tongo, ata serna nai tongo. Bini oro mal kwtal sokpaijak hari ko tamjani khum hai. Wah, Jelly Pop, Miss Softy po. Iko bo hai ta. Jatra porno swnam bai helena. Dukandar, rang malik. Bini baba khai phaiya ko ayang o bagan dige o thangmani. Tabuk bo phaiya ko. Tabuk khe horni mui songna hinwi phaikha eko dal chalaiya balukha dal chalaigena hinwi nai dal o jaga o rwgwi rwkha. Bo khe tini thangmani thepung thaitam borai hwnkhe mikhun mamujak thaisa ang twi phaikha tei thaini hwnkhe lakti chathung hinwi phataro. Bo twi phai tiro ta. Khe dal bai soyabin chanani hinwi chomwi rwkha eko. Soyabin duita packet, kaisa khe kotor jat khe chikon jat bo tamo center o manmani. Packet kaisa khe chikon chikon eko hai, tei kaisa khe kotor kotor hai. Chomwi ri rwgra. Lugui tongma se ma mui ri phaikha. Mui song nangala kahai ma tongkha. Mui kwbangma. Ri phaikha naidi kom khe kucha bai phantok songwi ri phaikha tini kucha romwi tumani. Romwi tuya mani khe pai tumani. Omo khe muitu bwtwi bai mulai. Mui song nangliya chwng dal simi rwgwi tonwi sinai. Khwna songwi chalai sinai. Ang swtwi phwranmani no gura khaikha kisa. Oko ani mixer bai gura khaimani eko swk se gura khai mansio. Sengko omo mani khe teibo pura pura wngna nango. Mane dipo jora rwi mani tak sari o khai tongma bagwi, sano jora khai tongma bagwi wngkha wng thangkha ta. Kisa norom wng thangkha ta. Hi omorok. Tei cherem cherem wng nango logi logi khaikhe se tei gura wngna hai ma tongo. Hwnkhe aswk wngya machine kwchao hwnkhe ang khailiya aswk jora o bathakha. Odek jora. Tabuk khai horni mai se paikha ang. Bokho tak chai tongo eko. Ani mama bo tak chai tongo. Ebe, ebe, ebe. Eko borok khe calendar size nailaio bwta bahanok. Ani mama khe mai chai paikha, tak bukhuk hunai. Amma! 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 Tabuk hwnkhe thuna hwnwi rok laikha, mwktwrwi phai sukha, onek thui se bachao ang pogwi tongo, norokno hor kaham hinjakya hinwi. Hwnkhe jotono hor kaham do, tini bagwi aswk jora twi o thusinai ang ekdom mwktwrwi phai sukha. Ar bwsa mwktwrwi thangkha agino. Hwnkhe ang khe thuwi se bachaui se tabuk norokno hor kaham hwnwi tongo. Tata bye bye, joto ani channel o subscribe khaibaidi. Ani video naithokjak tongkha hwnkhe like rok rwdi.